Lõppenud aastal sai Päästeamet Tallinnas kokku 6120 väljakutset, millest 2963 olid päästesündmused. Aasta tuleb kokku võtta kurva tõdemusega, et tules ja vees hukkunute arv ei ole vähenenud. Üle Eesti kaotas tule- ja veeõnnetustes elu 99 inimest. Neist 15 juhtumit leidis aset Tallinnas. Eks siin kehtib ka alati see, et ka üks inimene, kes kas upub ära, saab hukka või tules hukkub, on kindlasti alati liiast. Mullune uppunute arv on paraku lausa viimase 5 aasta suurim. Samal ajal juhtis Päästeamet mitmete suurte kampaaniatega inimeste tähelepanu just veeohutusele. Peamine asi on, et kui lähed kalastama, siis vest selga, päästeveseks selga. Ja teine asi, et alkohol ja vesi ei sobi üldse kokku. Loomulikult laste järelevalve, see on alati, et lastega juhtubki see, et inimene ütleb, et ma korra vaatasin mõjale, korraks olin kuskil mõjal, korraks tegin muud asja ja juhtus juba see õnnetus. Mullu leidis Tallinnas aset 900 tulekahjut, neist 216 olid tingitud hooletusest. Tallinna puhul olulisemat rolli mängivad kindlasti kortermajad, kuna neid on siin kõige rohkem. Kuna kortermajades pigem siis küttesüsteeme, sellised tahkeküttesüsteeme, mis õnnetusi põhjustavad, on siin kandis vähem, et siis pigem seal ikkagi elektrisüsteemid, suitsetamine on need tekkepõhjused. Suureks murekohaks on inimeste sotsiaalne hakkama saamine. See tähendab automaatselt ka seda, et paljud kodud ei ole ohutud. Kui inimene ei saa hakkama, siis esimene asi tegelikult, kus ta oma kulusi vähendab, on turvalisus. Võib-olla ta ei pane kohustuslikku vingugaasi andurit või jätab vahetamata ka katki lennud suitsuanduri. Nii see kahjuks on. Alanud aasta peamisteks väljakutseteks on päästevõrgustiku uuenduste elluviimine. Ulatuslik evakuatsioon, omavalitsuste ja elanikkonna kriisideks valmisoleku tagamine ning Päästeameti valmisoleku tagamine kriisi ülesannete täitmiseks.